Y bla. ¡Chico! Le digo lo normal. No, sí, no, ancora estoy malo, menos, eh. Ei, no, jumala, hea ilm on ju. Väike paistab ja. No, vaatakse, inimesed ujuvad. Soe? Väga. Väga hea. Noh, kuule, te ütlesid, et soe on ju. Tean, vastu. Sa käisid juba ära või? Tagasi. On hea või? Siit hakkas soe või? Sa tahad ka tulla või? Oota, ma lähen meile korra. Ossa, kurat. Oi, kui on hea! Helena, kas sa teeksid neid asju siis, kui mina ei suruks sind? Seda ma ei teeks, ma arvan. Nagu selles mõttes, ma ei oleks seda teinud, kui sina ei oleks mind eelmine aasta surunud. Selles mõttes. Selle üle mul on hea meel. Aitäh sulle! Mis sa tahad teha? Nii, minul ja Henel. Minul... Suud ei tule sõnast välja. Suud ei tule sõnast välja. Minul ja Henel on... Täiesti pekkis, ma ei oska rääkida lihtsalt. Mina ja... Maksin mina ja Helen ütle! Mina ja Tanel esitame nüüd kahele inimesele väljakutse ja kelleks need on? Oskar Sõbari ja sina ütled teise nime. Mina ütlesin Oskar. Paneme veel mingi rannamajalise tanki. Läheb koos Hannaga. Läheb koos Hannaga, jah. Ja võiks teha ka niimoodi. Või plää! Hea, okei, vajame cut. See on hea rõi. Tegelikult see hüppamine on minu arust mõnusam. Jah, algus käid korraks ära, harjud ära selle veega ja siis hüppad, sest see hüppamine on sükkalt nii, annab kohe nagu energiat. Vaja meiki hoida, sest mul on vaja koostu pilt. Aru saadav, aru saadav. Kui teine korda raskem minna ju. Teine korda meisse raskem, jah. Lähed, praad on külm. On, on ju. Round numero dos. On ju soe. Na. Ei, mul hea meel, ma tegin ka seda ära. Ühest otsast teist. Nüüd on kõik suplused siin Eestis tehtud. Miks ma ütlen Eestis? Sellepärast, et nüüd on aeg minna väljamaale. Näen, vaata. Jõulupu. Vaata. Jõulupu. Väga ilus. No prüüd, prüüd! No tere, tere! Rootsi kruise! Aivan peale kruvite! Tegelikult ongi sinnipäeva kruise! Davai, kus on jeest? Da! Da jeest! Jeest! Nii kõrdi! Normaalne juhu! Jai, see oli juba sees! Ma räägin! Kes aiseb? Ma ei tea! Uriseb või? Kes uriseb või? Sellepärast uriseb, et sa oled närjel. No, okei kuule! No nii! Läheb juba palju tegelikult. Igal poolt sütike vaata. No ikka. Noh. Mikki seda kartut sööma hakkab, see on kaks. Kaks ka süüa. Ja see ei ole heroiini ja see ei ole kanabis. See ei ole viina, see ei ole tubaka. Ega see ole kannabis ega heroiini. Teo. Muidugi tahab. Sa arvad, ei taha või? Muidugi tahab. No ei põhi vahelt üle, selles suhtes küll. Jooda, ma teha raisa täis. Jaan, sul on kõht täis ka või? Ei ole veel. Tervislikku ka vaata. Ei. Palju see jaksad, jah? Viim siis järgsas. Ühe veel kindlasti, jah. Eks siis neli. Neljas magustajad. See on kolmas, aga ma arvan, ma jõuan neli. Seda haig inimene. Ja kolm. Sütsin, ma on paks, või? Jah. Haig inimene. Väga hea. Ma hea on, no. On hea. Räigelt hea. Nägu küll selline ole, et ei ole hea on. Aga ei peagi olema. Pane veits vedelat leiva peale ja küll aula läheb. Ikka. Ei, noh, ta ei tema põhjanud. Üks on põhjani. Viga. Põhjani, me peame pingot minema mängima. Jan, võta nüüd, sa tahtsid kalavarri. Jaa. Op, kokku. Aga kus või on? Kuuled. Pingo hakkab, äh. Kelle kiire Samsung nagu. Ja 500 eurot on jackpoti võiduvõimalus. Jackpoti võidate juhul, kui saate täis... Paremale vasakule! Kanik, tema räägid 500 eurot! Ja mina saab paremale vasakule! Eritame hüksteb, enroon eritame mitte. Toonid korone. Ja esimene number, G56. Bingo!
Kurat, mul pole ükski sama rea peal. Küll tuleb, küll tuleb. Tuleb. Hea mees, mul siin on kolm puudu. Siin on, ei. Jeesus, ära kus siis? Siin on kolm puudu. 19. Bingo! Meiga vara! Valida siit ühe numbri ühest kuuenele. Viis! Võtategi viie. Väga hea number, see siin on suur kudel laeva. Oo, 69. Lemmik number. Oled sellega jackpot. Ei saanud kunagi. Ei ole veel tõesti. Kus ta sul lemmik numbris on? Küll tule. Tuleb, Jan. Võit tuleb meile, nii või näha. Viis sati tuleb meile. Pool mulle. M41, Niklas 41. B7 ja B12. B1, Battle 1. Mulle öeldi, et ma 100% võidan. Kes ütles? Ja ütlesid, et võidan. Sa pead rääkima pärast. Ma arvan, et ma olen rääkima pärast. Pane üks tekiila. Teeme ühe. Ei. No ühe. Ei. Ühe. Ei. Juhel Pärle! Tuleb. So you can give it for... Yeah, we will start with this one. Saate valida siit ühe numbri. Number 5! Võt, väga hea, väga hea! Millise numbri teie siit valite? 9! Number 6, number 6. 69! So number 6, I will... Normes! Võta selle 68! Ja 151! Noo! Kümme! Telefoni number on sul kümme! Sa tead, et selle koha peal tegi mingid kõrdi liigutuse? Ei. Venisti sinna? Oi, kus on nüüd silmsid? Alati, da. No, pragu ta ei tööta. Da. Miks ta smijuuse? Miks on naare? Miks maju? See ei ole naljakas. On kõvaril, et on YouTube ja evo kamera võt postajal. On ma. Jah. Väga ilusad olete. Olete, et ta maalsid, jah. Muidugi. Mul poeg vaatab. Ah, filmeb, jah. Ta filmeb kogu aeg. See ei ole normaalne. Ma tean, ma ei olegi normaalne inimene. No ma mõtlen ka. Sa nägid Kaire tunnes ka või? Jaa. Kaire võttis oma suurte kätte vahele mu. Mille see sõitsin? Ole inimene. Minu panema kõik käed. Aga kas naised või mehed keerutasid? Kolm naist keerutasid. Kolm naist. Ja sina võtsid ikka Kaire? Mina võtsin Kaire. Ilmselgelt võtsin Kaire. Küll! Rootsi kunne! Aljab ström! Tere tulema Stockholmi kesklinna! Sina vaata 6 aastat, noor mees! Muidu järgmine kord sa kukud ümber. Ja mis siis saab, tuleb Rootsi politsei ja viib teid vanglasse. Vanglasse? Vanglasse! No mul on tunne, et varsti Svensson näeb jälle vangi. See on küll täitsa kena, jah? Parem kui elu, jah? Väitsid nagu kõigub, jah? Oota! Aga siin on põhi. Ilmselgelt on põhisi kuskil, jah? Ka vette, raisk! Külm on, jah? Ma ei saa ka aru, noored poisid tulevad Eesti maalt ujuma Rootsi vette. Rootsi veesi soojem, ütlevad. Ei ole, ju. On hea soe. Nonni! Nonni! Ah, soe! Ah, soe! Alistrem!
sinust võib saada Rootsi kunn kunagi küll. Sitte jääme sinna. Jaa. Tuleb tädesi kõrge. Jeest! Ta jeest! No suve on. Nagu oleks, kurat, mulli vannis, bled. Vaata, mul on nii palju pead kaasas. Kes on Norras? Norras ootab meid Hendrik. Viking? Hendrik, joo. Norra kunn just. Norra kunn. Mis mees see on? Oi, see on Rootsi kunn. Tära! Ja Hendrikul on ka seal suured metsad, mängud, järvesid ei ole, aga... Mida on? Üks suur Norra.